Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит ООН афатә программа ареспубликаҿы еснагьтәи ахаҭарнак Луиза Винтон ҳтәылаҿы лыҟазаара аҿҳәара ахьынҵәаз инамаданы. Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа леиҳәеит араҟа аус луанаҵы иҟалҵаз ацхырааразы. Москва имҩаԥысит аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо афинансқәа рминистр Владимир Делбеи Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Тимур Максимови русутә еиԥылара. Уи аҟны иалацәажәон афинансқәа рганахьала ҩганктәи аимадара. Аиԥылараҿы тема хадас иҟан Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭра инамаданы Аԥсны аиҳабыра 2010 шықәса ԥхынҷкәынмза 24 рзы аихамҩа ашьақәыргыларазы ирыҭаз аҳәынҭқарра експорттә кредит ареструктуризациа азура. Абри азҵааразы аԥсуа ган иҟанаҵахьаз аҳәара азгәаҭаны, Аԥсни Урыстәылеи рфинанстә еиҿкаарақәа алацәажәеит ишьҭыху азҵааразы аҩганк ирзыманшәалоу аӡбамҭа адкыларазы ажәалагалақәа аус рыдулара. Баграт Боџьгәа Гәдоуҭа араион ахадас дшьақәырӷәӷәоуп. Араионтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы реиҳараҩык рыбжьқәа ирҭеит. Баграт Боџьгәа Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа аҟаҵарала 2020 шықәса лаҵарамзазы. Ажьырныҳәамза 29, 2021 шықәсазы Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы Баграт Боџьгәа араион ахадас ишьақәырӷәӷәаразы бжьык изымхеит. Абри ашьҭахь хәажәкырамза 4 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ашәҟәы наишьҭит араионтә еизарахь Баграт Боџьгәа икандидатура аиҭахәаԥшразы. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан аҩнеихагыла амца акит. Уи азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟалеит 21 сааҭи 48 минуҭи рзы. Амцарцәаҩцәа аҭыԥ аҿы ианнеи аҩны амца иамҽханакхьан. Уи арцәара иалахәын агәыԥқәа ҩба. Амцарцәаҩцәа ирылшо зегь шыҟарҵозгьы аҩны блит. Амца акрызыхҟьаз макьана еилкааӡам, уи иахҟьаны аӡәгьы ааха имоуит. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ииагоуп 10 000 рҿынӡа акриптоаппаратқәа. Абри азы адырра ҟаиҵоит аҳәынҭқарратә ҳазылхратә хеилак ахантәаҩы Оҭар Хьациа. Уи иажәақәа рыла, амыругақәа аҳәаа рахыгаразы аҳазылхратә декларациа харҭәаатәуп, иҩтәуп арзаҳал агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ аиҳабы ихьӡала. Ииазго ирымазароуп счет-фактура ҳәа изышьҭоу ашәҟәы, иара убас амыруга иахшәаатәуп аҳазылхратә еизга. Ҳтәылаҿы ақалақьтәи араионтәи еизарақәа рахь аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара иацнаҵоит алхратә комиссиа. Иара ахыркәшахоит хәажәкырамза 20 рзы. Хәажәкыра 19 рзы иҟоу аинформациала, Галтәи араионтә еизарахь аԥшьгаратә гәыԥқәа фба ашәҟәы иҭагалоуп. Тҟәарчалтәи алхратә комиссиа аиҳабы Витали Чачхалиа иажәақәа рыла, араион аҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа 22 ашәҟәы иҭагалоуп. Зынӡа 15-ҩык адепутатцәа Тҟәарчалтәи араионтә еизарахь иалырхуеит. Очамчыра араионтә комиссиа иахьазы ашәҟәы иҭаргалеит аполитикатә партиа «Амцахара» аҟынтәи 15-ҩык акандидатцәа, 39 аԥшьгаратә гәыԥ. Араион аҿы 32 алхратә округқәа ыҟоуп. Гәылрыԥшь араион аҿы акәзар, аԥшьгаратә гәыԥқәа 21 шәҟәы ҭагалоуп. Араионтә еизарахь зынӡа иалырхуеит 15-ҩык адепутатцәа. Аҟәа ақалақьтә алхратә комиссиа 44 аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы иҭаргалеит. Ақалақьтә еизарахь иалырхуеит 19-ҩык адепутатцәа. Афон Ҿыц ақалақьтә еизарахь иалырхуеит 10-ҩык адепутатцәа, аԥшьгаратә гәыԥқәа 11 ашәҟәы иҭагалоуп. Гәдоуҭа араионтә еизарахь ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 61. Гагра араион аҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа 29 ашәҟәы иҭаргалеит. Зынӡа иалырхуеит 25-ҩык адепутатцәа. Пицундатәи ақалақьтә еизарахь алхрақәа ирылахәуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 12. Ҳтәылаҿы ақалақьтәи араионтә еизарақәа рахь алхрақәа мҩаԥысуеит мшаԥымза 11 рзы. Ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь иалырхуа адепутатцәа ԥшьышықәса ҿҳәарас ирымоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз адҵа инақәыршәын, акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы аԥкрақәа мшаԥымза 12-нӡа ирыцҵоуп. Уи инақәыршәаны ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара аанкылоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы оперативтә штаб иҳанаҭо аинформациала, ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара иагхеит. Аха егьа ус акәзаргьы, агәҽанызаара аарԥшлатәуп. Избан акәзар, ачымазара ҿкы аамҭак азы иԥсыҽхаргьы, анаҩс амҽхак арҭбаар ауеит. Ковид-19 зыхьуа ҳтәыла ауаа ахьышьҭоу ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иазкуп ҳкорреспондентцәа иазырхиаз анҵамҭа. Иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла аковид 19 зцәа иаланы иалыркааз 19-ҩык ыҟоуп. Ҳәарада, аамҭак аԥхьа урҭ арбагақәа акыр еиҳазҭгьы, уажәы еиҵоуп. Акоронавирус ԥшкы еиҳа излаҽны иҟоу ачымазаҩцәа ахәышәтәырҭақәа рҿы амедицинатә цхыраара роуеит. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иахьазы 33-ҩык ачымазаҩцәа ыҟоуп. Урҭ рахьтә акоронавирус ԥшкы 23-ҩык рҿы ишьақәырӷәӷәоуп, ааҩык ареанимациа аҟәшаҿы ишьҭоуп. Уахгьы-ҽынгьы аҳақьымцәа аус руеит, аковид центр инфекционный ашҟа ииаҳгеижьҭеи, уахь иаҳагьы ирацәаны ацхыраара аҭахуп, избанда уажәы аҳақьымцәагьы бжаҩык иаауз ара иаҟәыҵхьеит, избанда ҳара ҳаизибархоит, иахьа иҳамоуп ааҩык аҳақьымцәа, анестезиологцәа ҳамоуп, рызегьы аӡәк иеиԥш ацентр аҿы инфекционный убра аус ҳзыруеит. Ахәшәқәа рыла ҳаиқәшәоуп, абри иҳамандаз ҳәа заҳҳәо акымзарак ҳамам. Акислород инаргахьеит, аха макьана ачымазцәа ираҳҭартә иҵегь иагқәоу маҷк ыҟоуп. Избанда амаругақәа иҵегь иаагараны иҟоуп, акислород абольница ду аҿын, ацентр иаҳа еиҳабны иҳамаз, уа илахь абольницаҿы аус ахаҳуа ахәшәтәырҭа ду, уаҟа хьыбалак ихымнеиуа ҳәа ҳамаӡам, хьыбалак акислород наргахьеит, уи ушьҭа аҽазыҟаҵара ҳалагеит, абольница рыцқьара. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы акәзар, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы 21-ҩык ахәышәтәра иахысуан. Урҭ рахьтә фҩык еиҳа иуадаҩу аформала ачымазара аҿкы зхызгоу роуп. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит ахәышәтәырҭа иҭашәо ачымазаҩцәа аамҭак азы рхыԥхьаӡара иагхозаргьы, нас дырҩегь ишацло. Февраль иаҳа имаҷын ачымазцәа. Март ҳанҭала аахыс хәыҷы-хәыҷла иацло иалагеит. Абыржәы иаҳҳәап, февраль 14-ҩык, 15-ҩык иреиҳамкәа ачымазцәа ҳаман. Аха уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла иаҳзацло ҳалагеит, есыҽны хҩык-ԥшьҩык ачымазцәа шьҭаҳҵоит, нас илаҳәаауагьы ачымазцәа ҳамоуп. Убри аҟынтә иара ачымазара хәыҷык ахы шьҭнахуазар ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазаҩцәа амедицинатә цхыраара рыҭараҿы аиҵахарақәа ыҟаӡам, амедицинатә персонал рзымхара ҳнырӡом ҳәа азгәеиҭеит Дамеи Занҭариа. Аперсонал аганахьала анапқәа ҳазхоит, избан акәзар, уажәы декабрь, ноиабрь, ианвар арҭ амзақәа аинфекционная больница ачымазцәа азна ҭәын. Зынӡакыс аҭыԥқәа анҳамамыз ыҟан аамҭа, уаҳа ачымазцәа ҳзыдымҳамкылоз, избанзар аҭыԥ ҳахьҳамамыз аҟынтә. Уажәтәи азыҳәан уиаҟарагьы ирацәаӡам, убри аҟынтә аперсонал ҳазхоит, ахәшәқәа иаҳҭаху зегьы ҳамоуп, ҳазхара иҳацхраауеит администрациа, горздрав. Аҳақьым иҳәоит, акоронавирустә ҿкы ҳтәылаҿы ацәырҵра аетапқәа рыла имҩаслар шауа, убри аҟнытә ачымазара аҽацәыхьчара шхымԥадатәиу. Уи ҳара ҳҟны мацара акәымкәа, адунеи аҟынгьы ари ачымазара иаман, урысшәала уҳәозар, волнообразное течение. Ҳара ҳахысит актәи абри аволна. Адунеи аҟны зехьынџьара аҩбатәи, ахԥатәи аволна ахьцәырнагогьы ыҟоуп. Карантинные меры ҳәа изышьҭоу абри Аԥсны иҟаҵаз, сара иахьынӡеилыскаауа, даара иахәеит абри ачымазара аанкылара азыҳәан. Уажәы идырԥсыҽуа иалагеит, ашколқәа аадыртит, нас акрыфарҭақәа аадыртит. Убри ачымазара шьҭнамхыр ԥсыхәа амаӡам, аха нас зынӡакыс ауаа рыԥсҭазаара узаанкылом. Сара сгәаанагара злыҟоу ала, иҵегьы иҳауеит ацәқәырԥақәа. Шәнапқәа шәыӡәӡәала, асабрадақәа ныҟәыжәгала, авакцинациа ҳаҟынӡа имаац макьана, аха нас убри авакцина анаалак аҟынӡа шәхы шәеиҷаҳа. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акәзар, иахьазы ковид-19 зыхьуа хәҩык шьҭоуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ааҩык ачымазаҩцәа аҽыхәышәтәра иахысуеит. Урҭ рахьтә хҩык еиҳа излаҽны иҟоу роуп. Ҳтәылаҿы ачымазара аҿкы зынӡа ихьаҵит ҳәа аҳәара заацәоуп, аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр алшоит, убри аҟнытә макьанагьы агәҽанызаара аарԥшлатәуп. Аԥсны сықәҵып ҳәа агәы иҭаӡам макьана. Ковид-19 ҳәа зырҳәо, избан акәзар, иааҳакәыршангьы усоуп. Урыстәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы зны имаҷхуеит, зны иацлоит. Убри азын ахгәаҭара макьана даараӡа иаҭахуп. Уи раԥхьаӡа иргыланы изҭаху зықәра неихьоу, мамзаргьы ақәра уиаҟара ирацәаӡамзаргьы, аха ачымазара змоу, ачымазарақәа зхазгахьоу, абарҭ еиҳа иуашәшәыроуп. Убырҭ еиҳа ирызнеир ауеит ари ачымазара ҿкы. Амчгьы макьана ишьҭнахыр ауеит. Уажә илаҟәны иҟоуп, бзиоуп, уи гәахәарала ауп ҳшазхәыцуа, аха ишьҭыҵыр ауеит, убри хашҭра аҭахӡам. Акыр уаргәырӷьартә иҟоуп Тҟәарчалтәи араион аҿы аҭагылазаашьа. Уаҟа ахәышәтәырҭаҿы акоронавирустә ҿкы змоу ачымазаҩцәа ҳәа зынӡа аӡәгьы дышьҭаӡам, аха аҟәша аус шауц иауеит. Уимоу, Тҟәарчал аҵыхәтәантәи аамҭазы ачымазара ҿкы зыхьыз ҳәа аӡәгьы далкааӡам. Абас иҟоуп иахьазы ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа. Ковид-19 зынӡа имхьаҵӡац, шәхы шәахылаԥшла, шәааигәара иҟоу ргәабзиара шәазхәыцла. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арбџьармчқәа иарбоу аплан инақәыршәаны имҩаԥыргеит арота-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын хазы игоу аҩбатәи амаҭахысратә баталион аруаа. Аҽазыҟаҵарақәа акыр еиҿкааны имҩаԥысит. Ари аруаа рзы иԥышәа дууп. Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысуеит абри аротатактические учения ҳәа изышьҭоу, анапхгара иҭон агенерал Парцхола Глей. Дҳарҵон ахысшьа абџьарқәа иҳамоу, атанкқәа рыла. Даара ибзианы имҩаԥысит, зегьы ишаҭахыз инаҳагӡеит. Ирдыруаз шьақәдырӷәӷәеит автомат ала, атехникала ахысшьа, ирзықәгылаз азҵаарақәа зегьы ишақәнагаз 5 ҳәа инарыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны «Ахьа иахьатәи аҭагылазаашьа иаԥеиԥш» захьӡу ацәыргақәҵа аатит. Уи еиҿкаауп агуманитартә программақәа рцентри Жәларбжьаратәи аиҿкаара ФАО-и рыцхыраарала. Ацәыргақәҵа ҳтәылаҟны иреликттәу, ишьагәыҭхкны иҟоу ахьа ҵла ҳазҭагылоу аамҭазы ақәӡаара ишалагаз уи еилнаркаауеит. Урызнархәыцуеит уи аиқәырхаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Ацәыргақәҵа иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Ахьыҵла зыбӷьы каԥсоу аҵлақәа иреиуоуп, иара амшынбжьаратә дгьыл аҟны иазҳауеит. Каспиатә амшын инаркны Атлантикатәи аҟынӡа, иара убас Нхыҵ Кавкази Аԥсни. Ахьатә бнақәа ҳтәылаҟны адгьыл ацәаакыра аиқәырхареи аҳаиртә лашәшәақәа реизырҳареи реизшареи, иара убас аԥсабаратә рыцҳарақәа раԥырҟәҟәараҿы ацхыраара ҟарҵоит. Ахьа ақәра рацәа нызҵуа ҵла жәлоуп, иҟоуп 1000, 2000 шықәса зхыҵуа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи еиҿнакааз ацәыргақәҵаҿы абри аҩыза аинформациа аарԥшын. Ахәаԥшцәа ирыман алшара астендқәа рҟны иреликттәу ахьыҵла иазку аинформациа аиура, уи адагьы амузеи аусзуҩцәа аекскурсиа мҩаԥыргеит. Еиҭарҳәеит ахьа иахьатәи аҭагылазаашьа иаԥеиԥши. Иара ацәыргақәҵагьы хықәкы хадас иамоу ахьыҵлақәа реиқәырхара аус азхьаԥшра ауп. Иахьатәи амш иқәгылоу, ихадоу проблеман иҳамоу уи ахьа ауп, аԥсабара аҟәша иҟанаҵаз, ахьа ҳазегьы, нас, ақыҭа иалиаазаргьы, ақыҭа ҳалымиаазаргьы еиуеиԥшым атәы инхауа, шамаха хьа, ахьа иззымдыруа ҳәа аӡәгьы ҳаҟаӡам. Ҳа нас уажәы ҳхәыҷыз аахысы хьахәшәара ҳцалон. Цәгьа ҳазааигәан ҳқыҭақәаҿ ҳахьынхауаз, иахьа уажәшьҭа ус иаҳа-иаҳа имаҷхо иалагеит. Уи еиуеиԥшым ачымазарақәа ицәырҵыз азыҳәаны, ашыц шаҳцәнагаз еиԥш, иахьа хәыҷӡак аҭагылазаашьа бааԥсхо иалагеит, ахьа адгьы ачымазара аганахьала. Ҳхы ааилакны ҳаилацәажәап, апроблема ахаҭа ыҟоуп, уи иахьатәи амшала ишаҳзымыӡбо еилкаауп, аха иахьатәи шьаҿак ҟаҳҵап, шьаҿа-шьаҿала, нас ҽырҭбаарыла аспециалистцәа иаҟақәагьы иҟаҳҵаша ҳәа ҳнеилацәажәан, абас ҳгәы иаанагоит иҟаҳҵап ҳәа. Жәытәнатә аахыс ахьымҽх акы ҭбаала ахархәара аман, еиҳаракгьы абзазараҿы. Иара иалхны аҩнқәа дыргылон, еиуеиԥшым аҩнымаҭәақәа ҟарҵон. Аԥсны иалганы аҳәаанырцә ирышьҭуан аҭиразы. Шәышықәса иреиҵамкәа изхыҵуа ахьатә кәасқьақәа иахьагьы иахьуԥыло аҭыԥқәа ыҟоуп ҳтәылаҿы. Иазгәаҭатәуп иара иара убас ахьа, ахышәҭ, ашьха, ацха шалырхуа. Уи хәшәуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ахьа абӷьы витаминла ибеиоуп, амедицинаҟны ахархәара амоуп. Ажәытәан аамҭа хьанҭақәеи аҽаҩра аныҟамлози раан ауааԥсыра амлакра рҽацәыхьчаразы ахьа иалхны афатәқәа ҟарҵон, иара убас ахьа иалхны иҟарҵон ашыла. Иахьа уажәраанӡагьы анцәа имҵаныҳәарақәа раан ахьа шыла кәаҳаны ашә агәылаҵаны, акәиц ақәԥсаны ирӡуеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа аҭыргақәҵаҟны аҭааҩцәа агьама ддырбеит ахьа иалхны иҟарҵаз еиуеиԥшым аԥсуа чысхқәа. Араҟа иҟоуп ахьа чаԥа, амгьал, ахьа шылала иуз ақалмышь, акәты хьала ичаԥаны уҳәа. Ҳгәалаҳаршәар ҳҭахын, ажәытәан аԥсуаа агәаҟра амлакра аныҟаз аамҭақәа рзыҳәан ахьа иалхны иҟарҵоз афатәқәа рыла рхы ныҟәыргон, аха уажәтәи аамҭа азыҳәан уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам азыҳәан, иаҳгәалаҳаршәеит, нас, ауаагьы ирдыруаз абри аҩыза ачысла ҟалҵаратәы ишыҟоу ахьа иалхны. Иарбан иҟарҵаз ара иқәышәыԥхьаӡа, иарбан чысу шәымоу? Ачаԥақәа ыҟоуп, амгьал ыҟоуп, аҳаилуа, ақалмышь, акәты, ашә еилаҵаны, аҩныҵҟа асоус еиԥш иагәылаҵаны иӡны иҟаҳҵеит. Ачаџьқәа, ааи, акәты иагәылоу ахьоуп, ахьи ашәи еилаҵаны, аџьыкагьы аҭаны. Ачаџьқәагьы ахьа ашыла ала иалхуп, акәтыжь, нас зегьы-зегьы, иҟоу зегьы рыхкы, ахьа злам акгьы ааӡам. Аҭыргақәҵа алахәылацәа иазгәарҭон ҳазҭагылоу аамҭазы ахьаҵлақәа ашәаҭара ишҭагылоу, урҭ ақәӡаарахь рхы шдырхаз. Еиҳаракгьы ареликттә ҵлақәа аԥырхага рызҭо еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәеи акәыкәбаақәеи роуп. Иҟоуп акәыкәбаа, крифонектриа ҳәа зыхьӡу. Убри крифонектриа амахә ахьыԥҵәоу, мамзар аца ахьышьшьаз, убра ибжьалоит абри асорасқәа ҳәа изҿу, убри ахьыбжьалаз аԥсра иалагоит. Еиқәырхашьас иамоу ҳәа азҵаара уахәозар, ари хәшәык ақәҭәаны исхәышәтәып ҳәан иалӡом, избанзар Аԥсны абнарақәа рҿы уи аҩыза атехникагьы ыҟам, уи аҩыза аматериалтә базагьы ыҟам, уи ҟаҵашьа амаӡам. Сара хаҭала сзықәгәыӷуа акы заҵәык ауп, генетикатә сила ҳәа иҟоуп, ахьа ҵла. Абарҭ иара аҩныҵҟатәи иамоу арезерв амчала абас ахы еиқәнархароуп. Ахьа зынӡа имиааӡарц азы ахқәа рацәаны еиҭаҳатәуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Аԥсуа ҭҵаарадырратә абнаԥышәаратә станциа ахьаҵла аиқәырхаразы аусурақәа мҩаԥнагоит. Уаҟа аиҭаҳаразы ирааӡоит ахашьҳара змоу ахьа ахкқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны «Ахьа иахьатәи аҭагылазаашьеи аԥеиԥши» захьӡу ацәыргақәҵа аус аулоит хәажәкыра 26-нӡа. Алика Цаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҽазыҟаҵарақәа рзы Аԥсныҟа иааит ашьапылампылтә клуб «Зенит» ахәыҷтәы қәыԥштәы академиа аспортсменцәа. Урҭ араҟа рҽазыҟарҵалоит амза нҵәаанӡа. Иазгәаҭоуп академиа «Зенит» аҟәшақәа официалла Аҟәеи Афон Ҿыци раартра. Ашьапылампылтә школ аҿы аҵара рҵаларц рылшоит 6 шықәса инаркны 13 рҿынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Ашьапылампыл азы реиҳа аҟыбаҩ злоу рҵара Санкт-Петербург иацырҵартә еиԥш алшара ҟалоит. Абыржәы ишыжәбо еиԥш, ахәыҷқәа ааит, Санкт-Петербургынтәи ашьапылампыласыҩцәа, ҩ-машьынак Новый Афон иаанкылеит, 70-ҩык ахәыҷқәа, егьырҭ 130-ҩы абрахь Аҟәа иааит, аҽазыҟаҵара, қәрала ҳхәыҷқәа Аԥсны акомандақәа иҳамоу ирыцыхәмаруеит, есымша аграфик ҟаҵаны иҳамоуп, иҟарҵаша иахьыхәмаруа, насгьы мышкы-ҩымш иалагӡаны ҳАԥсны иреиӷьу ҳҭыԥқәа дҳарбап ҳәа убыс ҳгәы иҭоуп. Амза 27 рзы афилиал аадыртуеит, «Зенит» акоманда Аԥсны афилиал аадыртуеит. Хҩык азыҟаҵацәа ааԥхьан ирымоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, асабша аҽны аамҭа-аамҭалақәа леиуеит ашьхарахь асы, амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 2-7, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.